Cɛ kɛ mɛ ca lar diɛ dɔɔ. Ala wä gua̱a̱ ti nɛy thi̱n ɛn tämɛ. A jɛn dɔɔk kui̱ yiëër. Ala ci nɛy kup ri ci nɛy ŋuɔk. Gua̱a̱ mɛ ti nɛy thi̱n ɛn tämɛ ni wäl la ŋuɔk kɛ kɛ riɛk. Ɛ tämɛ lɔ dɔɔ ŋuɔk nɛy kɛ jɔk kup ri yɛ. Thɔrbiɛl yɛn kɛ nɛn mɛ daan. Bokɛ ni wi̱c kup ri nhiam. Ala te lɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kup ri mɛ. Ciɛ duŋ Nuäärä kärɔ, ɛ duŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ ɣöö ɛn raan mi jiɛn ni kä Adith, bɛ wä ni kä South Sudan, kä bɛ wä ni kä Sudan, kä bɛ wä ni kä Kenya kɛ jɛ. La do̱n ɛmɛ la do̱n te lɔc mi nyuak nɛ kɔn diaal kɛ yɛ. Ɛ cäŋ walɛ kɛ cäŋ i̱ kumɛ diaal kɛ ɣöö ba kup ri ba graduate kɛ ba inaugurate. Kun nɛy lɛ go̱r ɣöö yɛn gaat manä kɔ kɛt nyiee manä kɔ ti te raar. Yɛn nyuak kɛɛl kɛ nɛy koc ci pa̱nykun te wanɛ. Kɔn nɛy ti cop ti̱i̱t te bi nɛy la wä la video kɛ ɣöö bi yɛn ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ɛ tɛ̈th lɔcdan kɔn diaal. Bɛ cu ciet ti yɛn thi̱n bä kɛ ɣöö guiy yɛn nɛy kä guiy yɛn kup ri. Ɛ jɛn ɛ diɛ lar ci lɔc tɛth. Ci dee mɛ ci ca lat ɔ dämani kɔn ti ci ruac kɛ nhiam. Kup ri mɛ jɛ kup ri rɛwdɛ kä Gambɛl. Kup ri ɛn guur kup ri ɛn te kä Gambɛl guami. So a tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä kɔn Nuääri diaal kiɛ kɔn ti Gambɛl diaal ko ci baŋ ɛ tini cikɛ ben kɛ ruɔ̱n walɛ kɛ. Ko nɛnɛ dee kup ri mɛ dee lɛp kɛ mal. Tɛmɛ cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ko kɛ rik diaal dee la kɛ yiër ka nööŋ dɔ̱ŋ dee raan mɔ a yiër. Dɔ̱ŋ thil ram bi lɛ mɔ a yiër ko bi nɛy diaal bikɛ jɛth kɛ kup ri. Dɔ̱ŋ bi yɛn ɛ bä nɛy diaal kɛ lɛr kɛ bi yɛn ti go̱o̱l. Kɛ bi yɛn ti go̱o̱l bä dɔ̱ŋ bia kɛ guic. Ɛ rɛy nɛmɛ ɛ li̱i̱ do̱l, ɛ li̱i̱ do̱l nɛmɛ. Ɛ jɛ li̱i̱ do̱l nɛmɛ mɛ nan pa ya yɛn wä. So jɛn ɔ tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci Kuoth kɔn ka̱m baŋ tini kɔn nɛnɛ dee kɔn kup ri da̱r dee kɔn ɛ lɛp kɛ baŋ kɛ mal. Jɛn ɔ nɛnɛ.